Саха многоборьетын республика чемпионатын уопсай түмүккэ үһүс миэстэлээх Петр Продерскай, Верхоянскай улууһа турар. Дьэ, бу күрэхтэһиигэ хайдах аастай былааннаммыт барыта туолла да? Оттон былааннаммытым 100 бырыан туолбата диэхпин баҕарабын. Манна уже бастык киирбитим. Маастар толору киирбитим дьиҥ аһылларыттах. Кыра нюанстар бааллар. Ото бу дьэ түөскэр олор биэс мэдээлээх тураҕын. Онон дьэ ханнык көрүҥҥэр арыы кыаллыбат эһитэ? Отон тутумум тутум уже биллэр туохата буларда. Онно мин бэйэм кэтэспитэ хотуттан мас буолла. Мас буолла да? Мас күрүс куруттан. Дьиҥэ онно отуну кэтэспитим. Бэйэм ыйааннахтан уже үсүүгэр кисе дьыаланар. Онто ханнык ханнык көрүнэргэ үчүгэйдик кытыннын диэн бэлиэтиигиний? Ото мас хапсаҕай. Таас уонна сүүрүү. То былааннаммыт тохторон буоллулар. Эйиэхэ холоро бу хэттуон килиаллы яһанахтарга дыгын оонньуутугар путевка оонньоммотоҕо. Онутун аныгыскы ханнык күрэхтэһиигэ дьэ путевка нээр кисэгэ бэлэмнэнэҕиний? Оттон бу кэлэр икки отборга кинилэр араас кисэбин. Уонна ролум оругун маастары кэлтээннэрдэ. Уже путевка кисэбин. Эттэ иннигэр ситиһиилэри баҕарабын уонна путевканы ылаҥҥын анаһайын дьэ бүгүн оонньуутугар кыттаргар. Махтал.